Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, Ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Ԥасатәи Асовет тәылақәа мраҭашәаратә рхырхарҭа аиндекс аҿы Қырҭтәыла аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылоит. Аҭҵаарақәа мҩаԥнагеит Америкатәи аиҿкаара аполитикатәи адипломатиатәи стратегиатә центр. Ареитинг аҿы Қырҭтәыла аԥхьа игылоуп Балтиатәи атәылақәа мацара. Ԥасатәи Асовет тәылақәа рыгәҭа зегь реиҳа мраҭашәараҟа ахы рхоуп Естониа, уи 100 баллк рҟынтә, 93 балл анашьоуп. Аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоу Қырҭтәыла 62 балл амоуп, уи иашьҭагылоуп Молдовеи Украинеи. Ареитинг анеиқәдыршәоз аҭҵаарақәа равторцәа атәыла цыԥхьаӡа аполитикатәи, аекономикатәи, азакәанԥҵаратәи, акультуратәи компонентқәеи иара убас аԥсҭазаашьа аҩаӡареи ахәшьара арҭон. Ҳара ҳхадаратә аҳасабтәқәа иреиуоуп аҵара асистемаҿы зхы иақәиҭу ишәарҭам аҵаратә ҭагылазаара аиҿкаара, иҳәеит Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили аҵара асистема ауснагӡатә план апрезентациаҿы. Ари ахырхарҭала аконкреттә шьаҿақәа рыҟаҵара ҳалагахьеит, еиуеиԥшым аусбарҭақәа русеицура абзоурала, азакәанԥҵаратә ԥсахрақәа рпакет еиқәҳаршәеит, аԥсихологцәа аҭаацәеи иаҳа активла ашколтә процессқәа ирылахәызаауеит, аҵаҩцәа рҟны активтә коммуникациа апроцессгьы иалагахьеит, иҳәеит Гьаргь Квирикашвили. Қырҭтәыла аԥыза-министр иҳәамҭала, аҵара асистемаҿы иҟоу аҳасабтәқәа рыӡбаразы ажәларгьы активла ари апроцесс иалахәызароуп. Ахархәаҩцәа ринтересқәа рыхьчареи акоммерциатә банкқәа рҿы акредит портфель бзиа аиқәыршәареи рзы Қырҭтәыла Амилаҭ Банк ахада идҵа инақәыршәаны акоммерциатә банкқәа рҿы акредитқәа рконцентрациеи ариск дуқәа ирызку ақәҵара аԥсахрақәа иалалеит. Ари атәы арыцҳаит Амилаҭ Банк аҟынтә. Амилаҭтә банк дыррақәа рыла аԥсахрақәа амч роуеит 2018 шықәсала аҵара 7 рзы. Аԥсахрақәа рыла акоммерциатә банкқәа анализ ҟамҵакәа акредит аҭара алшара роуӡом. Амилаҭтә банк аҟынтә ишаарыцҳаз ала, ари аетап аҿы аԥкрақәа акоммерциатә банкқәа ирызкуп, аха ари ахырхарҭала аусура нагӡахоит. Абри еиԥш арегулиациақәа ирыдыркылоит егьырҭ афинанстә институтқәа ирыдҳәаланыгьы. Импыҵахало Цхинвали де-факто напхгара аӡбарала иахьа ампыҵахаларатә цәаҳәаҿы иҟоу агәаҭара аушьратә пункт ҩымш иркхоит. Импыҵахало Цхинвали де-факто мшәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа рдыррақәа рыла, агәаҭара аушьратә пунктқәа рыркра Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа аҿы аиааира амш инамаданы имҩаԥгахо аныҳәатә уснагӡатәқәа ирыдҳәалоуп. Агәаҭара аушьратә пунктқәа рхысра ҟалаӡом иахьа асааҭ 20 инаркны лаҵара 10 асааҭ 8 рҟынӡа. Апартиа Ақырҭуа Гәахәтәы апрезидент рахь акандидат алхрақәа мызки бжаки ҩымз шрыгу дықәдыргылоит, иҳәеит Қарҭ ахада Каха Ҟалаӡе ажурналистцәа данрацәажәоз. Каха Ҟалаӡе иҳәамҭала, апрезидент рахь акандидат иазкны агәыԥ аҿы аконсультациақәа мҩаԥысуеит. Алхрақәа жьҭааразы мҩаԥысраны иҟоуп, акандидат иқәыргылара изаацәоуп, агәыԥ аҿы аконсультациақәа мҩаԥысуеит, алхрақәа мызки бжаки ҩымз шрыгу дықәҳаргылоит, иҳәеит Каха Ҟалаӡе. Қырҭтәыла уажәтәи ахада Гьаргь Маргвелашвили апрезиденттә ҿҳәара ажьҭааразы инҵәоит. Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили иҟаиҵаз аҳәамҭала, Шәантәыла Местиа Зурдулиа аҿы идыргыло Кавказтәи ашьха ацентр Қырҭтәылаҿ атуризм аҿиаразы алшара духоит. Аиҳабыра радминистрациа апресс-маҵзура адыррақәа рыла, адунеи аҿы идыру ашьхахалаҩ Раинҳольд Месснер Кавказтәи ашьха ацентр ашьаҭаркра иазкыз аӡбара 2014 шықәса аԥхынгәы азы Қырҭтәыла аԥыза-министр иҟны аиԥылара ашьҭахь идикылеит. Шеишықәса рыбжьара Месснер Италиатәи Альпқәа рзы амузеиқәа ркаҭа иҿиаауеит. Кавказтәи ашьха ацентр ари акаҭа ахаҭа иаҵанакхоит. Раинҳольд Месснер авизит ҷыда ала Шәантәыла даҭаан, ацентр ахь дыргыло аҭыԥ иареи еицырдыруа архитектор Вере Чолии игәарҭеит. Уи ашьҭахь апроект адетальқәа Қырҭтәыла аԥыза-министр иҟны еиԥылраан ирыхәаԥшит. Месснер иҳәамҭала, апроект иабзоураны Қырҭтәыла адунеитә альпинизм алаԥш аҵашәоит, атәыла ари апотенциал амоуп. Раинҳольд Месснер аҿыцәреи атехникатә еибыҭареи имамкәа, 1180 шықәсазы Эверест ахь ихалаз раԥхьаӡатәи альпиниступ. Риҟьи апарк аҿы Қырҭтәылаҿ Европа амшқәа ирызку аныҳәатә уснагәӡатә мҩаԥган. Қырҭтәыла иҟоу Евроеидгыла аделегациа адгылара ала еиҿыркааз Евроқыҭа аҿы асасцәа еиуеиԥшым агәыхашҭратәи аспорттәи уснагәӡатәқәа рҽалархәра ирылшеит. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистрра аинформациа ала, аныҳәатә уснагәӡатәқәа рахь иааԥхьаз асасцәа рҿаԥхьа дықәгылеит вице-аԥыза, адәныҟатәи усқәа рминистр Михаил Џьанелиӡе. Уи Европа амшқәа рҵаки Қырҭтәыла евроинтеграциа апроцесс аихьӡарақәеи дрыхцәажәеит. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистрра иаҵанакуа НАТО Евроеидгыла ирызку аинформациатә центр асасцәа Евроқыҭаҿы авизатә неиааира аҵасқәа ирызку асимулиациатә ақәгылара ирыднагалеит. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистррантә ишаарыцҳаз ала, Европа амшқәа рымҩаԥгара хықәкыс амоуп Евроеидгылеи Қырҭтәылеи ирыбжьоу еизыҟазаашьақәеи имҩаԥысуа аинтеграциа апроцесс ирызкны Қырҭтәыла атәылауаа рырдырра, еиуеиԥшым хықәкылатәи гәыԥқәа рҽалархәра ацҳара. Европа амшқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым ауснагәӡатәқәа мҩаԥгахоит. Урҭ иреиуоуп еиԥыларақәа регионқәа рҿы аҭыԥантәи ахаланапҟаратә мчра ахаҭарнакцәеи ахадацәеи ртренингқәа рзымҩаԥгара, иара убас аинформациатә аиԥыларақәа амуниципалитетқәеи ашколқәеи рҿы имҩаԥгахоит адебатқәеи ацәыргақәҵақәеи. Европа амшқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны астудентцәа рзы имҩаԥысраны иҟоуп апроект Европатәи аҿар, арҵаҩцәа рзы асеминар «Арҵаҩы Европаха амҩақәҵаҩ», алекциақәа «Сара Европа уаҩ соуп», ампыҵахаларатә цәаҳәа иаԥну ақыҭақәа ирықәынхо аҿар рзы арҵаратә визитқәа. Европа амшқәа 2018-ла аҵара 22-нӡа инагӡахоит. Адунеи аҿы. Москва иахьа Владимир Путин иинаугурациа мҩаԥысит. Путин Урыстәыла ахада иҭыԥ аԥшьбатәи аҿҳәара ала ааникылеит. Аинаугурациа ацеремониа иалагаанӡа Владимир Путин аиҳабыра алахәылацәа дырԥылан, Дмитри Медведев иминистрцәа ркабинет русура азы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Урыстәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Дмитри Песков иҟаиҵаз аҳәамҭала, аинаугурациа ацеремониа атрадициатә сценари ала имҩаԥган. Ахада аҭоуба шьҭеиҵеит. Аинаугурациа ашьҭахь Урыстәыла ахаҭа аҳәынҭқарратә дума рыдигалеит аԥыза-министр икандидат, уи еиҭах Дмитри Медведев иоуп. Аинаугурациа ҩымш шагыз Урыстәыла ақалақьқәа рҿы Владимир Путин иҿагыларатә акциақәа мҩаԥысит, аполициа ахаҭарнакцәа 1600-ҩык акциа алахәылацәа ааныркылеит. Аҭынч демонстрантцәа раанкылара иазкны агәынамӡара аадырԥшит Евроаидгыла ииаш аҳәынҭқарратә департаменти. Аинаугурациа ашьҭахь Владимир Путин дызԥыло актәи Европатәи лидер Ангела Меркель лоуп. Кремль аҟынтә ишаарыцҳаз ала, Германтәыла аканцлери Владимир Путини Шәачала аҵара 18 рзы еиԥылоит. Урыстәыла ахада аицхырааҩ Иури Ушаков иҳәамҭала, Путин Австриаҟа ацарагьы игәы иҭоуп. Владимир Путин Вена арашәара 5 рзы дцоит. Ииаша ахада Дональд Трампи Аҩадатәи Кореа алидер Ким Чен Ини рашәаразы Сингапур еиԥылоит. Ари атәы аанацҳауеит Кореатәи аҭыжьра Чосун Ильбо Дейли. Кореатәи ажурналистцәа ишеилыркааз ала, Дональд Трампи Ким Чен Ини рашәаразы еиԥылоит. Аҭыжьра аинформациа инақәыршәаны, алидерцәа ахьеиԥыло аҭыԥ азы еиқәшаҳаҭхахьеит. Аҭоурыхтә ҵакы змоу асаммит Сингапур мҩаԥысуеит. Уаанӡа Дональд Трамп аҩны шкәакәаҿ Аладатәи Кореа алидер дидикылоит, аиҿцәажәарақәа лаҵаразы рзы имҩаԥысраны иҟоуп. Уаанӡа Дональд Трамп иҟаиҵаз аҳәамҭала, Ким Чен Ини иареи Аҩадатәи Аладатәи Кореиа рҳәааҿы иҟоу адемилитаризациа азонаҿы еиԥылар ҟалап. Аиԥылара мҩаԥгахар ҟалон Монголиа ма Швеицариа. Гаваи адгьылбжьаха ду аҿы авулкан амцабз ахылҟьара иахҟьаны аевакуациа рзыруит 2000-ҩык рҟынӡа. Ахылҟьаз лава хәҩнык ԥхасҭанатәеит, авулкан алҩа халеит 70 метра ҵәҩанҵәҟьаҟа. Авулкан 19 километрала иацәыхароу автомагистраль аҿы адгьыл иҟәыжәжәеит. Ари атәы арыцҳаит Гаваи авулканқәа ҭызҵаауа еиҿкаара аҟынтә. Ачымазарақәа рхылаԥшреи рпревенциеи рцентр аинформациа инақәыршәаны, 1500 рҟынӡа аҭаацәарақәа аевакуациа рзуп. Ауааԥсыра аахақәа роуит ҳәа адырра ыҟам. Пакистан аҩныҵҟатәи усқәа рминистр Аҳсан Иқсал дырхәит. Аҭыԥантәи аихырдыррақәа рыла, ақәылаҩ Иҳсал ишьра игәы иҭан. Аполитикцәа ргәаанагарақәа рыла, ари ахҭыс иахҟьаны аԥхынгәы анҵәамҭазы имҩаԥысраны иҟоу зегьы еицырзеиԥшуа алхрақәа раԥхьа атәылаҿ аполитикатә ҭагылазаашьа цәгьахар ҟалоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ иҳәамҭала, ахы Иқбал ижәҩахыр ақәшәеит, аха аминистр иԥсҭазаара уаҳа ашәарҭа ҭагылам. Официалтә хаҿқәа рҳәамҭала, ақәылаҩ даанкылоуп. Анапхгаратә партиа аҟынтә ачинҳаракҩы Аҳсан Иқбал атәылаҿ зымч имчра дуу фигураны дыԥхьаӡоуп. Ҭырқәтәыла мраҭашәаратәи ахәҭаҿы иҟоу Аидинтәи апровинциаҿы хәеиҵәак змоу асасааирҭа иатәыз аӷба кыдгыларҭа еихабгеит, ҩыџьа атәылауаа аахақәа роуит, урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭа ҭагылоуп, ари атәы анацҳауеит Hürriyet Daily. Аиқәырхаҩцәа ааҩык реиқәырхара рылшеит, аахақәа зауз ҩыџьа атәылауаа ахәшәтәырҭахь инаган. Апрокуратураҿы ашьаус хацыркуп, Ҭырқәтәыла аихардыррақәа рыла аӷба кыдгыларҭа изакәанымкәа иргылан. Ирактәи авиациа Шьамтәыла атерриториаҿы жәылара мҩаԥнагеит. Авиажәылара Исламтәи аҳәынҭқарра апозициақәа рҿы мҩаԥган, ари атәы ааицҳаит Ирак аԥыза-министр Ҳаидар Аль-Абади иҳәамҭала, абомбақәа рыларыжьит Шьамтәыла аладаҿы иҟоу ақалақь Душиашаҿы атеррористцәа иртәу ахыбрақәа. Ирак аиҳабыра Исламтәи аҳәынҭқарра иаҵахьеит ҳәа ҵыԥх ԥхынҷкәын мзазы арыцеит, аха Багдад иҟарҵо аҳәамҭақәа рыла атеррористцәа ргәыԥ алахәылацәа Шьамтәыла Ирак ирҳәаақәа иаԥну араионқәа рҿы иаанханы Ирак азы ашәарҭа ду аадырԥшуеит. Иерусалим ииаша ацҳаражәҳәара ҿыц аҭыӡҭыԥ ахь иану амҩатә рбагақәа дыргылеит. Ииаша ахада Дональд Трамп иӡбара инақәыршәаны Иерусалим аҿы ииаш ацҳаражәҳәара иаауа амчыбжь азы аадыртуеит. Уаанӡа ииаша адипломатиатә хаҭарнакра егьырҭ атәылақәа реиԥш Тель-Авив акәын ахьыҟаз. Амҩатә рбагақәа хбызшәак, англыз бызшәеи, ауриа бызшәеи, араб бызшәеи рыла иҟаҵоуп. Ииаша ахада Израиль аҳҭнықалақь Иерусалим иазхеиҵан, ацҳаражәҳәара иагара аӡбара ҵыԥх ԥхынҷкәын мзазы идикылеит. Палестинауаагьы Иерусалим аҳҭнықалақь рыларҳәара ргәы иҭоуп. Израиль Иерусалим ргыларатәи араионқәа 1964 шықәсатәи аибашьра ашьҭахь ацәыӡит. Лиссабон Евровизиа ашәаҳәаратә конкурс аартра ацеремониа мҩаԥысит. Ақырҭуа гәыԥ Ириау алахәылацәа ауарҳал иаҵәа иқәгылеит. Лаҵара 10 рзы агәыԥ Ириау аҩбатәи афинал бжаҿы иқәгылоит. Сынтәа Еврофестиваль рхы аладырхәит 45 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Агәыԥ Ириау инарыгӡоит ашәа «Бара бзы». Еннио Морриконе иконцерт иадҳәаланы Қырҭтәылатәи аихамҩа иацҵаны даҽа реиск мҩаԥнагоит. Лаҵара 19 рзы имҩаԥысуа аконцерт збар зҭаху ауааԥсыра ҩеихагылак змоу адәыӷба Штадлер ала идәықәлар рылшоит. Адәыӷба Қарҭынтә иқәҵоит асааҭ 14 рзы. Black Sea Arena ааигәара иҟоу аперрон ашҟа инеиуеит 7 рыбжазы. Аконцерт ашьҭахь адәыӷба шьҭахьҟа Қарҭ ихынҳәуеит. Абилеҭқәа раахәара ҟалоит аихамҩатә вокзал хада акассақәеи аихамҩа официалтә ҩбдаҟьақәеи рҿы. Black Sea Arena 2018 шықәсатәи асезон лаҵара 19 рзы алегендартә композитор Еннио Морриконе иконцертала аадыртуеит. Атлетика хьанҭа жәларбжьаратәи афедерациа аӡбара инақәыршәаны, 2014 шықәса иреиӷьу атлет, олимпиатә чемпион, Европа ачемпион, адунеитә рекордсмен Лаша Талахаӡе аҳамҭа ианашьара ацеремониа иахьа Қарҭ мҩаԥысит. Иара убас аҳамҭа ланаршьеит 2014 шықәса иреиӷьу аспортсмен ԥҳәыс, Испаниатәи Лидиа Валентин. Аҳамҭа анашьара иахьа Руставели ихьӡ зху атеатр аҿы мҩаԥысит. Ацеремониа рхы аладырхәит Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Верикашвили, аиҳабыра ахаҭарнакцәеи, олимпиатә чемпионцәеи, аспорттә ӷәӷәа жәлар ахаҭарнакцәеи, Лаша Талахаӡе иуацәеи. Лидиа Валентини Испаниа атлетика хьанҭа афедерациа ахада Константино Иглесиаси Қарҭ иахьа иаҭааит. Абри еиԥш ауснагӡатә Қырҭтәылаҿ раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит. Ауснагӡатә ахыркәшара ашьҭахь Европа атлетика хьанҭа афедерациа амаӡаныҟәгаҩ хада Хасан Ауш Қырҭуа аган дырԥыланы 2019 шықәсазы Баҭым иаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат Баҭым 2019 аҽазыҟаҵаратә процесс шымҩаԥысуа гәеиҭеит. Адунеи аҭоурых аҿы зегь реиҳа змасштаб ҭбаау агәыҳалалратә ауснагӡатә спорт ҭоурых аҿы адунеитә марафон Кахеҭи Лопаҭа архәара аҟынтә Кавказ ашьха гәаранӡа хәынтә мҩаԥысит. Қырҭтәыла акультуреи аспорти рминистрра аинформациа инақәыршәаны, сынтәа Кахеҭи имҩаԥысыз аҩра рхы аладырхәит 7000-ҩык ауааԥсыра. Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, зыԥсындаз, амит ҳахьит, ҳҭаца цеит. Аҭаҳмада дызҩахаз аҵәца иқьышә ишазыԥшыз. даԥсхеит. Нас ихәлажәыз ибжьы нацҵан, шәанаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. Уорад, уоридара, уорадара, уорад, уоридара, раидара, уорад, уоридара, уорадара, уорад, уоридара, раидара. Уа изыркьакьуаз аркәашага, иашәа мҩабжара иҿахжәеит. Уи иаԥсахит аршанхага, амит ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицикәашоз анхәеи абхәеи ишышьашәхыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, ааи, ҳашԥалшеи, ҳҭаца дцеит. Уорад, уоридара, уорадара, уорад, уоридара, раидара, уорад, уоридара, уорадара, уорад, уоридара, раидара. Ус уагәыла аҭаҳмада дахьбацәааиҭит абас. Зҭадра ҳҭаца дцеит, избандаз, илбаз иакәӡам дызҳаргаз. Уорад, уоридара, уорадара, уорад, уоридара, раидара, уорад, уоридара, уорадара, уорад, уоридара, раидара, уорад, уоридара, уорадара. Арубрика «Зыхьӡ нагоу ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә», Нина Думбаӡе. Уи урала иауз ӡӷабын, дыӷәӷәан, аршәра атехника анылҵ ашьҭахь лылшарақәа иҵегь иӷәӷәахо иалагеит. Думбаӡе лтехника усҟантәи аамҭазы иҭҵаамыз акы акәын, аха алҵшәа бзиа аман. Арекордқәа ишдыру еиԥш еиуеиԥшым. Иҟоуп акыраамҭа, акыр шықәса аԥсҭазаараҿ иаанхақәо, шәымҭақәак лахьынҵас измақәоугьы. Аха арекордқәа ррекорд, ҳара ҳҳәынҭқарраҿ аспорт аҿы зҽаԥсазтәыз аҟаза Нина Думбаӡе лоуп зыхьӡ иадҳәалоу. Макьанагьы уи апретендент дыҟам. Ҩымзтәи ԥсшьара аамҭак ада уи Асовет тәылаҿ рекордсменс дыҟан инеиԥынкылан 23 шықәса. Убри аамҭаз лара лыбзоурала атәыла арекорд еизҳаит 15 метр рыла. Уи адунеи аҿы раԥхьаӡа акәын, адиск лыршәит 50, 55 метра. Зегь неилаҵаны иазгәоуҭозар, Нина Думбаӡе ишьақәлыргылеит СССР аҿы 11 рекорд. Урҭ рахьынтәи быжьба адунеи арекордқәа ирхыҳәҳәон. Аха официалла ишьақәырӷәӷәахаз хԥа роуп. Жәларыбжьаратә атлетика ласы афедерациаҿы асовет спортсменцәа аналалаз 1947 шықәсазоуп. Убри ашьҭахьоуп урҭ иҟарҵоз арекордқәа рекордқәаны адырра роуа ианалагаз. 1948 шықәсазы адунеитә рекордны иԥхьаӡан Нина Думбаӡе лылҵшәа 53-25, Динамо 25 шықәса ахыҵра иазкны Москва имҩаԥгаз аицлабраҿы иаалырԥшыз. Атлетика ласаҿы Нина лымҩа далагеит аура аганахьала аԥараҿы. Уаанӡа уи абалет аҿы аус луан, анаҩсан аспорт аҿы уи лара илыцхрааит. Аха лшьапы иоуз атравма иахҟьаны уи абалет аанлыжьит. Думбаӡе усҟан Одесса дынхон, абалет ааныжьны уи адиск ршәра асектор ахь диасит. 1956 шықәсазы Думбаӡе Европатәи ачемпионат аҿы аиааира лгеит. Ԥшьышықәса рышьҭахь ҩаԥхьа уи аҩыза аиааира еиҭалгеит. 1972 шықәсазы Думбаӡе абронзатә медал лгеит Олимпиатәи ахәмаррақәа рҿы. Уи раԥхьаӡатәи иааироуп Олимпиатәи аҭоурых аҿы. Салумон ахаҵа. Шәахьгьы иҭыҵыз хык азыҳәан, ҵлак згәы ҭрысны иавамгыло Салумон ахаҵа, уаа. Ԥҳәысгьы илыхшаз аӡә изыҳәан, амҩа кәасҭа имҩахымҵуа Салумон ахаҵа. Аҭауадцәа жәлар зыргәаҟуаз, иашьа дышьны ибналақәаз уа дырхьымӡеи, уаа. Иаԥсуа гәымжә ихҭырԥа рқьақьа иҿыхуа, иаҵәа ҽырԥа-ҽырԥо Салумон ахаҵа. Зыԥсадгьыл аҿ сашәа хкамшәо, анхаҩы жәлар рыхьӡ ҭызгаз Салумон ахаҵа, уаа. Ашьыжьымҭан зашьа дыршьыз, ашьыбжьанӡа зашьышьа зуз Салумон ахаҵа. Шәахьгьы иҭыҵыз хык азыҳәан, ҵлак згәы ҭрысны иавамгыло Салумон ахаҵа, уаа. Анекдотқәа ахәыҷқәа рзы. Асахьаҭыхра арҵаҩы Леванико иаб диацәажәоит. Шәыҷкәын асахьаҭыхра абаҩхатәра илоуп, иацы апарта амҵ иақәҭихит, убас ибзианы иҭыхын, амҵҵәҟьазшәа сгәы иабан, ианысшьуаз снап асыхьит. Уи егьаурым, аҽыкәабарҭаҿы агәылшьап иҭихын, сшәаны сдәылҟьар исҭахын, аха ашәгьы иҭыхны иҟазаарын, аҭак ҟаиҵеит аб. Саб, аетикет захьӡуи? Уи уҿы ркны аҿырҳасра ианулшо ауп. Саб, телефигуровизациа захьӡу иудыруама? Мап, исыздырӡом, уи иазкны уабаԥхьа? Самыԥхьаӡеит, схала исхәыцит. Азоопарк адиректор аполициахь дыҩны днеит. Шәсыцхраа, азоопарк аҟынтә аслан ибналеит. Уҭынчха, атәылауаҩ, аҭак ҟаиҵеит аинспектор. Услан џьаргьы ицом. Иаҳԥшаап, иҷыдоу дыргақәас иамои? Англыз хаҵак абар ахь дыҩналан, уа иҟаз ауаа ираиҳәеит. Шәааи, ҳаисып, ицәажәо сла Гамлет аҟынтә амонолог ишаԥхьо. Ала акгьы амҳәаӡеит. Англыз хаҵа 1000 афунт стерлинг даҵахеит. Зынӡаскгьы угаӡама? Ала дазҵааит ахаҵа. Сзаҵаурхеи? Игаӡаз уара уоуп, уаҵәы ари абараҿы 10-нтә еиҳаны аԥара ишҳауа иузеилымкааӡеи? Аиапон хәыҷы арҿыхага иааирхәарц азы адәқьан ахь днеит. Узықәгәыӷша арҿыхага шәымоума? Даара узықәгәыӷша сааҭуп, аҭак ҟаиҵеит ахәхәахәтәҩы. Аханытә асирена аҿаанарԥшуеит, уи аамышьҭахь абзарбзан абжьы гоит, шәхы аӡы хьшәашәа иақәтәоит. Усҟангьы ацәа шәзалымҵыр, асааҭ ашкол ахь иасны агрипп шшәыхьыз азы аурокқәа рахь шәышымнеиуа ахала аҳәоит. Аҭоурых аурок аҿы. Людовик 16-тәи иаб дызусҭадаз? Людовик 15-тәи. Иашоуп. Карл Абжьбатәи, Карл Афбатәи, Франциско Актәи, зҿумҭуеи? Франциско Нольтәи аҵаҩы. Алло, ари аԥстәқәа рыхьчаратә еилазаароума? Сгәараҿы ашәҟәныҟәгаҩ аҵла дықәтәаны сла ажәа бааԥсқәа рыла дацәҳауеит. Ҳаицәажәап аԥсышәала. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит арубрика ҿыц, аԥсуа бызшәа аудиоурокқәа. მეორე გაკვეთილი. Аҩбатәи аурок. მოусმინე და გაიმეორეთ. А, Б, В, Г, Г, Гә, Ӷ, Ӷь, Ӷә, Д, Дә, Е, Ж, Жь, Жә, З, Ӡ, Ӡә, И, К, Кь, Кә, Қь, Қь, Қә, Ҟ, Ҟь, Ҟәы, Л, М, Н, О, П, Ԥ, Р, С, Т, Тә, Ҭ, Ҭәы, У, Ф, Х, Хь, Хәы, Ҳ, Ҳәы, Ц, Цәы, Ҵ, Ҵәы, Ч, Ҷы, Ҽы, Ҿы, Ш, Шь, Шәы, Ы, Ҩы, Џ, Џьы. მოусმინე და გაიმეორეთ. Д, დә, адәы. ეზო, მინდორი. Თ, თәы, амаҭәа. ტანისა მოსი, ნივთი. Т, ტәы, атәыла. ქვეყანა. Ძ, ძәы, аӡәы. ვიღაცა, ადამიანი. Ც, ცәы, აცә. ხარი. Წ, წәы, аҵәа. ვაშლი. Ж, ժәы, ажә. ძროხა, ძველი. Ш, შәы, ашә. კარი, ყველი. Ҳ, ҳәы, აჰәა, ღორი. მოусმინე და გაიმეორეთ. Адәду. დიდი ეზო. Амаҭәа бзиа. კარგი ნივთი. Атәыла ԥшӡа. ლამაზი ქვეყანა. Ацә ду. დიდი ხარი. Аҵәа хаа. გემრიელი ვაშლი. Ажә ду. დიდი ძროხა. Ашә бзиа. კარგი ყველი. Аҳәа ду. დიდი ღორი. მოусმინე და გაიმეორეთ. Бзиара ббааит. Бзиа убааит. Бзиала шәаабеит. Ушԥаҟоу? Шәышԥаҟоу? Хар сымам. Иҭабуп. Мшыбзиа, хәлыбзиа, Лана. Бзиа убааит, Даур. Ушԥаҟоу, Даҭа? Иҭабуп, хар сымам. ლექსიკონი. Ажәар. Адәы. ეზო, მინდორი. Ажә. ძროხა, ძველი. Аӡәы. ვიღაცა, ადამიანი. Амаҭәа. ტანისამოსი, ნივთი. Аԥшӡа. ლამაზი. Атәыла. ქვეყანა. Ахаа. გემრიელი, ტკბილი. Ацә. ხარი. Аҵәа. ვაშლი. Аҳәа. Ღორი. Ахәыҷы. ბავშვი. Ашә. კარი, ყველი. Аҟазаара. ყოფნა, არსებობა. Хар сымам. არ ამიშავს. Иҭабуп. მადლობა. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Ԥасатәи Асовет тәылақәа мраҭашәаратә рхырхарҭа аиндекс аҿы Қырҭтәыла аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылоит. Аҭҵаарақәа мҩаԥнагеит Америкатәи аиҿкаара аполитикатәи адипломатиатәи стратегиатә центр. Ареитинг аҿы Қырҭтәыла аԥхьа игылоуп Балтиатәи атәылақәа мацара. Ԥасатәи Асовет тәылақәа рыгәҭа зегь реиҳа мраҭашәараҟа ахы рхоуп Естониа, уи 100 балк рҟынтә, 93 балл анашьоуп. Аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоу Қырҭтәыла 62 балл амоуп, уи иашьҭагылоуп Молдовеи Украинеи. Ареитинг анеиқәдыршәоз аҭҵаарақәа равторцәа атәыла цыԥхьаӡа аполитикатәи, аекономикатәи, азакәанԥҵаратәи, акультуратәи компонентқәеи иара убас аԥсҭазаашьа аҩаӡареи ахәшьара арҭон. Ҳара ҳхадаратә аҳасабтәқәа иреиуоуп аҵара асистемаҿы зхы иақәиҭу ишәарҭам аҵаратә лагылазаара аиҿкаара, иҳәеит Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили аҵара асистема ауснагӡатә план апрезентациаҿы. Ари ахырхарҭала аконкреттә шьаҿақәа рыҟаҵара ҳалагахьеит, еиуеиԥшым аусбарҭақәа русеицура абзоурала, азакәанԥҵаратә ԥсахрақәа рпакет еиқәхаршәеит, аԥсихологцәа аҭаацәеи иаҳа активла ашколтә процессқәа ирылахәызаауеит, аҵаҩцәа рҟны активтә коммуникациа апроцессгьы иалагахьеит, иҳәеит Гьаргь Квирикашвили. Қырҭтәыла аԥыза-министр иҳәамҭала, аҵара асистемаҿы иҟоу аҳасабтәқәа рыӡбаразы ажәларгьы активла ари апроцесс иалахәызароуп. Ахархәаҩцәа ринтересқәа рыхьчареи акоммерциатә банкқәа рҿы акредит портфель бзиа аиқәыршәареи рзы Қырҭтәыла Амилаҭ Банк ахада идҵа инақәыршәаны, акоммерциатә банкқәа рҿы акредитқәа рконцентрациеи ариск дуқәа ирызкуа ақәҵара аԥсахрақәа иалалеит. Ари атәы арыцҳаит Амилаҭ Банк аҟынтә. Амилаҭтә банк дыррақәа рыла аԥсахрақәа амч роуеит 2018 шықәса лаҵара 7 рзы. Аԥсахрақәа рыла акоммерциатә банкқәа анализ ҟамҵакәа акредит аҭара алшара роуӡом. Амилаҭтә банк аҟынтә ишаарыцҳаз ала, ари аетап аҿы аԥкрақәа акоммерциатә банкқәа ирызкуп, аха ари ахырхарҭала аусура нагӡахоит. Абри еиԥш арегулиациақәа ирыдыркылоит егьырҭ афинанстә институтқәа ирыдҳәаланыгьы. Импыҵахало Цхинвали де-факто напхгара аӡбарала иахьа ампыҵахаларатә цәаҳәаҿы иҟоу агәаҭара аушьратә пункт ҩымш иркхоит. Импыҵахало Цхинвали де-факто шәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа рдыррақәа рыла, агәаҭара аушьратә пунктқәа рыркра Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа аҿы аиааира амш инамаданы имҩаԥгахо аныҳәатә уснагӡатәқәа ирыдҳәалоуп. Агәаҭара аушьратә пунктқәа рхысра ҟалаӡом иахьа асааҭ 20 инаркны лаҵара 10 асааҭ 8 рҟынӡа. Апартиа «Ақырҭуа гәахәтәы» апрезидентрахь акандидат алхрақәа мызки бжаки ҩымз шрыгу дықәдыргылоит, иҳәеит Қарҭ ахада Каха Ҟалаӡе ажурналистцәа данрацәажәоз. Каха Ҟалаӡе иҳәамҭала, апрезидентрахь акандидат иазкны агәыԥ аҿы аконсультациақәа мҩаԥысуеит. Алхрақәа жьҭааразы мҩаԥысраны иҟоуп, акандидат иқәыргылара изаацәоуп. Агәыԥ аҿы аконсультациақәа мҩаԥысуеит, алхрақәа мызки бжаки ҩымз шрыгу дықәҳаргылоит, иҳәеит Каха Ҟалаӡе. Қырҭтәыла уажәтәи ахада Гьаргь Маргвелашвили апрезиденттә иҿҳәара ажьҭааразы инҵәоит. Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили иҟаиҵаз аҳәамҭала, Шәантәыла Местиа Зурдулиа аҿы идыргыло Кавказтәи ашьха ацентр Қырҭтәылаҿ атуризм аҿиаразы алшара духоит. Аиҳабыра радминистрациа апресс-маҵзура адыррақәа рыла, адунеи аҿы идыру ашьхахалаҩ Раинҳольд Месснер Кавказтәи ашьха ацентр ашьаҭаркра иазкыз аӡбара 2014 шықәса аԥхынгәы азы Қырҭтәыла аԥыза-министр иҟны аиԥылара ашьҭахь идикылеит. Шеишықәса рыбжьара Месснер Италиатәи Альпқәа рзы амузеиқәа ркаҭа иҿиаауеит. Кавказтәи ашьха ацентр ари акаҭа иаҵанакхоит. Раинҳольд Месснер авизит ҷыда ала Шәантәыла даҭаан, ацентр ахьдыргыло аҭыԥ иареи еицырдыруа архитектор Вере Чолии игәарҭеит. Уи ашьҭахь апроект адетальқәа Қырҭтәыла аԥыза-министр иҟны еиԥылараны ирыхәаԥшит. Месснер иҳәамҭала, апроект иабзоураны Қырҭтәыла адунеитә альпинизм алаԥш аҵашәоит, атәыла ари апотенциал амоуп. Раинҳольд Месснер аҿыҵәреи атехникатә еибыҭара имамкәа, 1180 шықәсазы Эверест ахь ихалаз раԥхьаӡатәи альпиниступ. Риҟьи апарк аҿы Қырҭтәылаҿ Европа амшқәа ирызку аныҳәатә уснагӡатә мҩаԥган. Қырҭтәыла иҟоу Евроеидгыла аделегациа адгылара ала еиҿыркааз Евроқыҭа аҿы асасцәа еиуеиԥшым агәыхашҭратәи аспорттәи уснагӡатәқәа рҽалархәра ирылшеит. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистр аинформациа ала, аныҳәатә уснагӡатәқәа рахь иааԥхьаз асасцәа рҿаԥхьа дықәгылеит вице-аԥыза, адәныҟатәи усқәа рминистр Михаил Џьанелиӡе. Уи Европа амшқәа рҵаки Қырҭтәыла евроинтеграциа апроцесс аихьӡарақәеи дрыхцәажәеит. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистр иаҵанакуа НАТО Евроеидгыла ирызку аинформациатә центр асасцәа Евроқыҭаҿы авизатә неиааира аҵасқәа ирызку асимулиациатә ақәгылара ирыднагалеит. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистрантә ишаарыцҳаз ала, Европа амшқәа рымҩаԥгара хықәкыс амоуп Евроеидгылеи Қырҭтәылеи рыбжьоу еизыҟазаашьақәеи имҩаԥысуа аинтеграциа апроцесси ирызкны Қырҭтәыла атәылауаа рырдырра, еиуеиԥшым хықәкылатәи гәыԥқәа рҽалархәра ацҳара. Европа амшқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥгахоит. Урҭ иреиуоуп еиԥыларақәа регионқәа рҿы аҭыԥантәи ахаланапҟаратә мчра ахаҭарнакцәеи ахадацәеи ртренингқәа рзымҩаԥгара, иара убас аинформациатә аиԥыларақәа амуниципалитетқәеи ашколқәеи рҿы имҩаԥгахоит, адебатқәеи ацәыргақәҵақәеи. Европа амшқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны астудентцәа рзы имҩаԥысраны иҟоуп апроект «Европатәи аҿар», арҵаҩцәа рзы асеминар «Арҵаҩы Европаҟа амҩақәҵаҩ», алекциақәа «Сара Европа уаҩ соуп», ампыҵахаларатә цәаҳәа иаԥну ақыҭақәа ирықәынхо аҿар рзы арҵаратә визитқәа. Европа амшқәа 2010 лаҵара 22-нӡа инагӡахоит. Адунеи аҿы. Москва иахьа Владимир Путин иинаугурациа мҩаԥысит. Путин Урыстәыла ахада иҭыԥ аԥшьбатәи аҿҳәара ала ааникылеит. Аинаугурациа ацеремониа иалагаанӡа Владимир Путин аиҳабыра алахәылацәа дырԥылан, Дмитри Медведев иминистрцәа ркабинет русура азы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Урыстәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Дмитри Песков иҟаиҵаз аҳәамҭала, аинаугурациа ацеремониа атрадициатә сценари ала имҩаԥган. Ахада аҭоуба шьҭеиҵеит. Аинаугурациа ашьҭахь Урыстәыла ахаҭа аҳәынҭқарратә дума рыдигалеит аԥыза-министр икандидат, уи еиҭах Дмитри Медведев иоуп. Аинаугурациа ҩымш шагыз Урыстәыла ақалақьқәа рҿы Владимир Путин иҿагыларатә акциақәа мҩаԥысит, аполициа ахаҭарнакцәа 1600-ҩык акциа алахәылацәа ааныркылеит. Аҭынч демонстрантцәа раанкылара иазкны агәынамӡара аадырԥшит Евроаидгыла ииаш аҳәынҭқарратә департаменти. Аинаугурациа ашьҭахь Владимир Путин дызԥыло актәи европатәи лидер Ангела Меркель лоуп. Кремль аҟынтә ишаарыцҳаз ала, Германтәыла аканцлери Владимир Путини Шәача лаҵара 18 рзы еиԥылоит. Урыстәыла ахада аицхырааҩ Иури Ушаков иҳәамҭала, Путин Австриаҟа ацарагьы игәы иҭоуп. Владимир Путин Вена рашәара 5 рзы дцоит. Ииаша Ахада Дональд Трамп иаҩадатәи Кореа алидер Ким Чен Ин ирашәаразы Сингапур иԥылоит. Ари атәы аанацҳауеит Кореатәи аҭыжьра Chosun Ilbo Daily. Кореатәи ажурналистцәа ишеилыркааз ала, Дональд Трампи Ким Чен Ини рашәаразы иԥылоит. Аҭыжьра аинформациа инақәыршәаны, алидерцәа ахьеиԥыло аҭыԥ азы еиқәшаҳаҭхахьеит. Аҭоурыхтә ҵакы змоу асаммит Сингапур мҩаԥысуеит. Уаанӡа Дональд Трамп аҩны шкәакәаҿ Аладатәи Кореа алидер дидикылоит, аиҿцәажәарақәа лаҵа рзы имҩаԥысраны иҟоуп. Уаанӡа Дональд Трамп иҟаиҵаз аҳәамҭала, Ким Чен Ини иареи аҩадатәи Аладатәи Кореиаа рҳәааҿы иҟоу адемилитаризациа азонаҿы еиԥылар ҟалап. Аиԥылара мҩаԥгахар ҟалон Монголиа ма Швеицариа. Гаваи адгьылбжьаха ду аҿы авулкан амцабз ахылҟьара иахҟьаны аевакуациа рзыруит 2000-ҩык рҟынӡа. Ахылҟьаз лава хәҩнык ԥхасҭанатәеит, авулкан алҩа ахалеит 70 метра ҵәҩанҵәҟьаҟа. Авулкан 19 километрала иацәыхароу автомагистраль аҿы адгьыл иӷәыжәжәеит. Ари атәы арыцҳаит Гаваи авулканқәа ҭызҵаауа еиҿкаара аҟынтә. Ачымазарақәа рхылаԥшреи рпревенциеи рцентр аинформациа инақәыршәаны, 1500 рҟынӡа аҭаацәарақәа аевакуациа рзуп. Ауааԥсыра аахақәа роуит ҳәа адырра ыҟам. Пакистан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аҳсан Иқсал дырхәит. Аҭыԥантәи аихырдыррақәа рыла ақәылаҩ Иҳсал ишьра игәы иҭан. Аполитикцәа ргәаанагарақәа рыла ари ахҭыс иахҟьаны аԥхынгәы анҵәамҭазы имҩаԥысраны иҟоу зегьы еицырзеиԥшу алхрақәа раԥхьа атәылаҿ аполитикатә ҭагылазаашьа цәгьахар ҟалоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ иҳәамҭала, ахы Иқбал ижәҩахыр ақәшәеит, аха аминистр иԥсҭазаара уаҳа ашәарҭа ҭагылам. Официалтә хаҿқәа рҳәамҭала, ақәылаҩ даанкылоуп. Анапхгаратә партиа аҟынтә ачинҳаракҩы Аҳсан Иқбал атәылаҿ зымчра дуу фигураны дыԥхьаӡоуп. Ҭырқәтәыла мраҭашәаратәи ахәҭаҿы иҟоу Аидинтәи провинциаҿы хәеиҵәак змоу асасааирҭа иатәыз аӷба кыдгыларҭа еихабгеит, ҩыџьа атәылауаа аахақәа роуит, урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭа ҭагылоуп, ари атәы анацҳауеит Hurriyet Daily. Аиқәырхаҩцәа ааҩык реиқәырхара рылшеит, аахақәа зауз ҩыџьа атәылауаа ахәшәтәырҭахь инаган. Апрокуратура аҿы ашьаус хацыркуп, Ҭырқәтәыла аихырдыррақәа рыла аӷба кыдгыларҭа изакәанымкәа иргылан. Ирактәи авиациа Шьамтәыла атерриториаҿы жәылара мҩаԥнагеит. Авиажәылара Исламтәи аҳәынҭқарра апозициақәа рҿы мҩаԥган. Ари атәы ааицҳаит Ирак аԥыза-министр Ҳаидар Аль-Абади иҳәамҭала, абомбақәа рыларыжьит Шьамтәыла аладаҿы иҟоу ақалақь Душиашаҿы атеррористцәа иртәу ахыбрақәа. Ирак аиҳабыра Исламтәи аҳәынҭқарра иаҵахьеит ҳәа ҵыԥх ԥхынҷкәын мзазы арыцҳаит, аха Багдад иҟарҵо аҳәамҭақәа рыла атеррористцәа ргәыԥ алахәылацәа Шьамтәылеи Ираки рҳәаақәа иаԥну араионқәа рҿы иаанханы Ирак азы ашәарҭа ду аадырԥшуеит. Иерусалим ииаша ацҳаражәҳәара ҿыц аҭыӡҭыԥ ахь амҩа ҭырбагақәа дыргылеит. Ииаша Ахада Дональд Трамп иӡбара инақәыршәаны Иерусалим аҿы ииаш ацҳаражәҳәара иаауа амчыбжь азы аадыртуеит. Уаанӡа ииаша адипломатиатә хаҭарнакра егьырҭ атәылақәа реиԥш Тель-Авив акәын ахьыҟаз. Амҩаҭырбагақәа хбызшәак, англыз бызшәеи, ауриа бызшәеи, араб бызшәеи рыла иҟаҵоуп. Ииаша Ахада Израиль аҳҭнықалақь Иерусалим иазхеиҵан, ацҳаражәҳәара иагра аӡбара ҵыԥх ԥхынҷкәын мзазы идикылеит. Палестинауаагьы Иерусалим аҳҭнықалақь рыларҳәара ргәы иҭоуп. Израиль Иерусалим рагыларатәи араионқәа 1972 шықәсатәи аибашьра ашьҭахь ацәыӡит. Лиссабон Евровизиа ашәаҳәаратә конкурс аартра ацеремониа мҩаԥысит. Ақырҭуа гәыԥ Ириау алахәылацәа ауарҳал иаҵәа иқәгылеит. Лаҵара 10 рзы агәыԥ Ириау аҩбатәи афинал бжаҿы иқәгылоит. Сынтәа Еврофестиваль рхы аладырхәит 45 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Агәыԥ Ириау инарыгӡоит ашәа «Бара бзы». Еннио Морриконе иконцерт иадҳәаланы Қырҭтәылатәи аихамҩа иацҵаны даҽа реиск мҩаԥнагоит. Лаҵара 19 рзы имҩаԥысуа аконцерт збар зҭаху ауааԥсыра ҩеихагылак змоу адәыӷба Штадлер ала идәықәлар рылшоит. Адәыӷба Қарҭынтә иқәҵоит асааҭ 14 рзы. Black Sea Arena ааигәара иҟоу аперрон ашҟа инеиуеит 7 рыбжазы. Аконцерт ашьҭахь адәыӷба шьҭахьҟа Қарҭ ихынҳәуеит. Абилеҭқәа раахәара ҟалоит аихамҩатә вокзал хада акассақәеи аихамҩа официалтә ҩбдаҟьақәеи рҿы. Black Sea Arena 2018 шықәсатәи асезон лаҵара 19 рзы алегендартә композитор Еннио Морриконе иконцертла аадыртуеит. Атлетика хьанҭа жәларбжьаратәи федерациа аӡбара инақәыршәаны, 2014 шықәса иреиӷьу атлет, олимпиатә чемпион, Европа ачемпион, адунеитә рекордсмен Лаша Талахаӡе аҳамҭа ианашьара ацеремониа иахьа Қарҭ мҩаԥысит. Иара убас аҳамҭа ланаршьеит 2014 шықәса иреиӷьу аспортсмен ԥҳәыс. Испаниатәи Лидиа Валентин. Аҳамҭа анашьара иахьа Русҭавели ихьӡ зху атеатр аҿы имҩаԥысит. Ацеремониа рхы аладырхәит Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили, аиҳабыра ахаҭарнакцәеи, олимпиатә чемпионцәеи, аспорттә уаажәлар ахаҭарнакцәеи, Лаша Тахалахаӡе иуацәеи. Лидиа Валентини Испаниа атлетика хьанҭа афедерациа ахада Константино Иглесиаси Қарҭ иахьа иаҭааит. Абри еиԥш ауснагӡатә Қырҭтәылаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит. Ауснагӡатә ахыркәшара ашьҭахь Европа атлетика хьанҭа афедерациа амаӡаныҟәгаҩ хада Хасан Ауш Қырҭуа аган дырԥыланы 2019 шықәсазы Баҭым иаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат Баҭым 2019 аҽазыҟаҵаратә процесс шымҩаԥысуа гәеиҭеит. Адунеи аҭоурых аҿы зегь реиҳа змасштаб ҭбаау агәыҳалалратә ауснагӡатә спорт ҭоурых аҿы адунеитә марафон Кахеҭи Лопаҭа архәара аҟынтә Кавказ ашьха гәаранӡа хәынтә мҩаԥысит. Қырҭтәыла акультуреи аспорти рминистрра аинформациа инақәыршәаны, сынтәа Кахеҭи имҩаԥысыз аҩра рхы аладырхәит 7000-ҩык ауааԥсыра. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.